ngibingelele kuwe mlaleli ngiyathemba ukuthi aphela-ke mina ngicela kuwe nje laphana ukuthi-ke uma ngabe usamusha-keleli khasi-ke leli-ke wenze ukulungileke laphana ucindezeleke yibhathini u-subscribescriber nje akubizi imali kumaala nje yoke shanasenti-ke elimiyama-ke leli-ke khangizokwazi ukuthi-ke ngiluke zonke-ke iy'ndaba-ke zintshakulo-ke leli khasi-ke leli-ke sokngakwenza-ke nje lapho-ke kuthi ucindezeleke y'bhathini u njenga manje-ke udabange kulathele lonana namhlanje abantu-ke baloke bahlaziya-ke laphana badlaziya-ke nangendlela ke MK ke ethule ngayo ngakhona njengoba sonke sasazi sade ku ke impela ke iphala kodwa ke MK yakasho lutho ke isathuli ke laphana nantu vele ke laphana ke kodwa ke angifuni ukuthi wezwe ngampela nje umuntu enza nje lodedela ke i video ke sicela ukuthi ke le video leni ngema comment section ukufusha umbono wakho ukuthi wena ke ucaba ke ngale nto le ozoyizwa ku video sicenza ne passenger subscribe subscribe nje akubizi imali komala nje ukushana esenti ke elimnyama ke le video ke awuyitsho u hey, wabahlobo hhayi hayi kukhulu kuyaza kuyanyelela ade ngibuka namhlanje ngihlangane nje ney'ndaba ngithi ngiyavula nje indaba ngibona i ngathi ayike engingathi ayikho ama-oath ayibuze imbuze ethile enqondweni yami ayikhonto ezayo ikhonto ezayo Ngoba manje ngiyalibuka leli qembu ukuthi lipethe lipethe kwiindawo ezibuqayi ze the nation iTheku line port iRichards Bay ine port ngithi umsunduzi ikwisishamthetho lapho ngase ngithi engabe kwenzakalana engabe kwenziwani ngoba phela ila deliver khona izinto kuma ports eyiqhamuka kwamanyamazwe ukudla izinto nje zokuphila so uma ngabe kuphethel eMK iphethel awamazwe lawo lezo indawo lezo bese kuthiwa yonayikho ukuzofunga hey kezen ikhode ezayo ikhona into ezayo ningathi angintshelanga ukuthi yini nama ngiyazi kodwa ngiyabona ukuthi hay ailikhulu liyeza leya nyelela so brace yourself brace yourself kzn ngoba ngiyabona ukuthi hayi ngibuza imibuzo ngit mean hayi ku kenzeka yini ukuthi ku vele kube i state isayo yodwe i kzn vele nje kube i state sayo lento ebeke ikhulunywa ngathi imidlali ngathi ama memes kungenzeka kube into yangempela hayi kasi ngithi ayizizobona sikhona sabahlali khona e kzn sizobona bphele ukuthi kwenzakalani kodwa hayi ikhotenze ayikhotenzi o ileli iqembe kuthi iMK ikhona itenzwa ileli iqembu baza yabona bakwethu akikho ke kwezepolitiki mina ipolitiki nje angingeni nje indabeni zabo kodwa uma ngabizongithinta indaba yokuthi la ngihleli khona mhlaba ukuba ngise Cape Town bengingena mhlaba ukuba bengi isegoli mhlaba bengenge ngize ngiyingena yabo okanye mhlaba bekuthiwa iwine i-m e, k um e, egoli yawina nakwezinye iyndawo hayi anginankinga ngoba vele ukudla kungena la but manje ila nkingena khona ukudla layibusa khona layibusa khona leli qembu hhayi githi bina sizobukenye into-ke manje angiyi-understand ipolitiki angiyazi ipolitiki futhi anginandaba nayo kodwa this time ngiyabona ukuthi khonto ezokwenzeka and izosithinta so ingakho kithi nama -ke ngikhulume ngiyabona ukuthi konakele mpela ukuthi kwenziwani hayi mhlaumbe ngizoke ngilalele ey'nkundleni zokuxhumana kwabantu abayi-andestandayo ukuthi yini le yenziwa i-m k ayi akiyibongele